Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethan ponji abang neli Sami Sermilin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan sita kardom nangpi-iklo, kardom. Sila Teronpi ahin pen contractor Longkiram Hanse aphan kachoro kapajirpon. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Upper Rangsali Hemari Ronghang arong amekar Sila Teronpi aphan PMAY-G ahemso sorkar pen pipon apot contractor Longkiram Hanse pen kikim pipon pamesi hemso kelongvek atum pen contractor Longkiram Hanse aphan ning aklong pen kachoropon. Lasi contractor pulote son nangji pusi ningjepon renti lapen local MAC Richard Tokbi aphan ta ning aklong pen choro pajirponthu. News Desk Report, The Leading Site News. Sir atum aphan chupha lamthe lapu henlo. Nelitum aphan labangso ahem contractor Longkiram Hanse kemesen pen nangkekimpi nelitum labangso ahem non dobomlo. Neli kedo abang sita Hemphu sitame neli ning sampik athema nangpatangpi peme hormu hortar kadokave sitame lang kedor phlu pensi neli vanpi lapen kekim at sitame mesen asonsi neli ning sampik asonsi chetheklong, lasi non nelitum labangso ahem dobomlo. Lapen adunthu sitame Richard sir EM aphan sitame nelitum aphan lapuson keduk kelak himi jangre aphan sitame lapuson kemesen pen nangkerap apot Richard sir EM aphan sitame choro parpiklo. Lapen contractor Longkiram Hanse sita aphan sitame nelitum choro parpiklo. Lapen lapu la anchot lapen hemso nangkekimpi nangkerap lapu anchot kali. Akaprek kaprek ahin aphan sitame neliphan lapuson nangkerapji aphansi alanglitum aphan sitame choningri dunlo. Aphan neli ahin pen alangliphan akero jasemet pi parpiklo Rongteke ahavar aphan. Lason ahem kemesen kekimpi kapatangpi peme apotsi neli ahin pen alangliphan akero pi parpiklo. Lapen kevangjilang anta alangli lapuson le rong aphan lason a-scheme, belek belek a-scheme alangli van pusitame keklempi pemesenji aphansi puthot neli ahin pen alangliphan choningri pen lamthe pajir-iklo. Lapen apar sitame labangso ahavar jasemet keduk kelak ason do-olang, athe heme jangre dopiklang, lapen aparta keboidet sopinso kave mekri meklang atum ta dolang, keso parpik atum ta dolang, la kadokave aphan ta akehai Richard Tokbi aphan choningri-iklo, alangli methang ahomosti lapen alangli methang area apotsi kachinghon kachingjinso. Non ke kedamtang kanghon kangjinso ason thakthak kevangjilang anta chinghon chingjinso parpikpo pusi neli ahin pen alanglitum aphan choningri pajir-iklo. Bikhekkoi contractor atum aphan choro parpiklo, kedamtang an ke lason ahem kepatangpi peme kavedet pen apot monit atum ningduk ning-oi do-o. Bonta non ke kapatangpi peme si ketheklong ke-ong apotsi jasemet contractor atum aphan ta choro parpiklo lapen pherangke ahamphang atum aphan ta birta nangke-en apotsi neli ahin pen akero pi parpiklo. Lamthe an hem Hanse aphan ta ning aklong pen alangliphan choro parpiklo, labangso ahem kemesen pen kapatangpi peme thek apot. Adunthu abirta puthot langponthu sinang. Jakhong niphai 20 arni ingnam raikom asaikhi lapen thengpi kanghu atum angbong Chitengkheng Dudpura rong angbong risim kangtang mate heli ke-ap derderdet ajok Saphapani arong arat atum ingnam raikom asaikhi ahem an kahumri dam. Jakhong achiklo niphai 20 arni porphai 7 ra chitim malom Bokajan Range keparlo Saphapani arong arlo heli ke-ap derderdet aphuthak ingnam raikom asaikhi ahem rat kahumri dam. Lapen rat pen chingki bom ahut ingnam raikom asaikhi atum pen nangkethakdun ke aplongle pusi pulo. Bonta rat pen kepachini pon ateng ke ingnam raikom asaikhi atum ke-aptang ahele amu sitame tovar along kelonglok ajoksi arpu pachinilo puthot arju pachini thulo je pi apotsi ke-ap ponlo pulote kanghu atum aphansi ke-apdun pusi chi-ulo. Bonta rong arat atum pen kipu ateng ke rong angbong ke-ap derderdet abang ke ap-eden nangji apotlo pusi ning kangsamse chepaklang pon. Lapen jongsi kanghu atum aphan kenep nangcherapdun tha pulote rong along gaonbura do, sorkari gaonbura do, rong arat do apot netum aphan information nangpi pen nangcherapdun tha pulote nangcherapdun thekji puta rong arat pen ningje ponthu. Non abang ke lapu kalidetsi hele ke-ap ajok komatne ahem apai along rolo, komatne agate along rolo lapen bangso kaphere ajok osomar atum kekat kachingkoi sitame dolo. Lapen apot ingjir marli atum aning siksaksi ingnam raikom asaikhi ahem an pali damlo lapen hadak a-beat officer amen Monalisa Bora aphan arjulo bonta thakdun pamemesi hadak kedampe atum aphan inut banghini aphan ingbailo lapen ajahak atum aphan ke lam kangtang thaksi pilo nangtum kevang nangji ke, pilo nangtum nephan nangpasiksak ke pusi rat aphan therlo. Lapen beat officer Monalisa Bora kacheplangthu abang ke penang an apei atum aphan ke achoi ingseklo lapen inut apei aphan abang ke achethok ta ditlo pusi birta nangpachinidun. Lapen puthot rong arat atum aning kipung un ahutsi Santipur mate Borpathar raikom asaikhi atum nangledun pen alanglitum cheparideng ponsi case abang pangsam ponlo. Bonta aphi thu abang ke lapu kalidetsi banghini apei aphan abang ke thengpi kanghu a-case pabon thulok pusi birta nangpachinidun. Rongagora pen Anilson Rongpi report, The Leading Site. এইটো ৰেঞ্জাৰ আমি ছাৰে কৈছে যে একশ্যন ল'ব বুলি। হ'ব, আপোনালোকে দেখি পাব না, সদায় ইয়াতে দেখি পাব। আমি দেখাই নাই। নহয়, নহয়, ইয়াত সদায় দেখা পাব না তেওঁক, যদি তেওঁ ছাছপেনশ্যন নহয়। হ'ব। আৰু আপোনালোকৰ বহুত কিবা আছে, DC, আৰু আপোনালোকে আজিকালি লিখিব টুইট কৰিব নালাগে, পাৰে, লিখিব মেছেজ কৰি নালাগে। দিলে হৈ যায়। লিখিব নালাগে মানে। মেছেজ কৰিলে হৈ যায়, মেডাম, আজিকালি। সেইকাৰণে চেহেৰাটো দেখাই দিয়ক। কমপ্লেইন একদম চেহেৰাটো দেখাই দিয়ক। কিন্তু আপোনালোকে এনেকে নাহিব। আমি লাষ্ট ট্ৰেন্সফাৰ নোহোৱাৰ আগত চেহেৰা চাই ল'ম। নালাগে দিয়ক। যাওক, বাইদেউ, যাওক। মেইন অবজেক্টিভটো হ'ল পাব্লিকৰ কাৰণে আমি ছাৰ্ভিচ দিয়া। বুজিছে? এইটো নাভাবিব যে আমি এগেইনষ্টত আহিছোঁ, বাট এইটো ভাবিব, কিন্তু আমিও চেষ্টা কৰোঁ যে আপোনালোকেও যাতে ভুল নহওক আপোনালোক। ঠিক আছে, তেওঁ কিবা এটা ভুল কাম কৰিছে। নহয়, নহয়, তেওঁ ভুল কাম কৰিছে। কিন্তু তেওঁ ভুলৰ, নহয়, নহয়, তেওঁ ভুল কাম কৰাৰ ওপৰত আপুনি যাতে ভুল কাম নকৰে, এইটোৱে আমি কামনা কৰিছোঁ। এইটো কাৰণেতো মাফি মাগিবলৈ কৈ আছে তো ন? That he should have to be punished. But we want only the one who have the authority to suspend it. Every department should have the rights and authority that the one who is culprit, he should be suspended and she should be suspended. We want only that. I don't have the authority to suspend. That is why, sir, please bring that range officer. The range officer is inside there. He's sitting there. We'll talk to him. We are not going to do any violence. We come here. See, one thing, just to know why they fire. See, if we have any, like, if we have complaint, take the matter with the concerned department and the police. Okay, okay, fine. We'll investigate. Huh? We are going to For sure. Yeah, please, But, sir, please. we are the, দিয়ক, আপোনালোকে দিয়ক। The people are requesting is that please bring her. You can ask her to come here or not. We'll be standing here. We just want her to say sorry to us because she has attacked her as well. That is why, that is all the people want. We want just sorry from her. You write me that if that officer comes, nothing will happen. Nothing will happen. Okay? যদি একো নহয়, sir, no problem. ইয়ালৈ আহিব নালাগে, তালৈ থিয় হ'ব দিব। আমি ইয়াত থাকিম। আপোনালোকে ফ্ৰণ্টত থাকিব লাগিলে। ঠিক আছে, ঠিক আছে। আমি পিছত গুচি যাম। Nangtum arideng, pipi do ma kuli la hedi la. Ne ta nangpudun seram ke klem nangne kuli nangtum arideng pipi atum ma lahai Mo ta by nangne. Chance halaso arloso abang bisi chiplang ha pulote. Asa. আমি অলপ না, না, শুনক, এটা কথা দেই, আমি ক্লিয়াৰ কথা, we don't want any problem, okay? আমি ইয়াত লৈ আনিছো, আপোনালোকে পাতৰ চাতে মাৰিব। নাই, নাই, নাই। We don't নাই, want। নামাৰে, নামাৰে। বুজিছে নাই? আমাক নালাগে এইটো। অফিচাৰ এজন, ফৰেষ্ট অফিচাৰ এজন আছে। Range officer. Kindly bring him over. No, no, no. Doing in the parade, no, no, parade in the midst of the public. No, sir, if you don't mind, can I speak with you? You are in the wrong way. Sir, if you don't mind, can I speak with you? Yes, we, the people of this Saphapani, we want only that the one who's culprit now, the problem matters right now. Okay. He should come and we don't want to apologize. We need the person who is culprit, he have to be suspended. And the forest authority officer should have to come and give us a show that he or she should be suspended. We will give you awards. We need only that. And we are not creating any problem. We are all will be peacefully come here. But the one who is, he is the reputed teacher out here. And he was attacked by the forest cadres. We don't know who the hell is that one. But he fell down in there. That's why we are not creating any problem. We want justice. Giving punishment. The one we need justice is that. Give. Mane alam mane misinformation longle he. Mane alam puna gari kevan alam he. Amat gari ketu vanlo. Amat dak si pini alam dosa ya le he. Mane ne staff atum aphanta latum abang attack rong. Komane. Attack te, netum ke attack te. Tapi nangtum mali thengpi atum abang he. Chini dalam ake. Tani atani gari do kolam le he. Rong asor me thanglam ve neli ke. Ako neli ke sob aphanta athang na chimesen duty vang pusitame. Chini, chini. Nep long pusitame pusi kini bomlo mati. Tame pini abang ke halatum sang attack rong lo. Alam abang ke. Masi attack te, chubai alam. Nanglitum abang ali tila, kanghu kubek tum abang, nang kanghu. Pathan tele, tu kubek answer tele de. Jadi. Halatum abang nang attack rong lo, mala ne staff mo pen hala Timung sang Rustom hama sok tum lok ya lo he. Ama heveng phit lo aphanta. Ama la ta la chese aphan abang ke blank fire up detlo he. Pini iguli abang ke. Ama ko next time ko vangthulang. Hum phli. Pas hum thom parelo he. Angko aphi hum phli vangthulang. Laso ta lason lo. Amatsi netum chebosai nangkok lo he. Lasi alam abang ke la-anchot lo, lasi labang ne ku ke ne pu. Ali, alam sar de. Thalang, thalang de. Thalang de. Oi, ne lang de. Mane alam mana pulo. Nangli alam ta ahok lo mesen lo de. Eta nelitum ke rong atum ke chinine mati di. Hele arki arjulong lok lo. Nangbarlo. Nangbarlo kosonlo pulo lason lason pulo anke aphi ke dak office an vanglo. Netum ke bang dak chibong le bang ali ana ave hu bang phli ne ave netum bang. Ma chahoi lo koli rong longle ata nang mane thang information ave le hele update de ke. Osomar dong kaphere lo. Ha inumuni bang ke ahok alam de. Blank dong am le guli do do am le chinta lo. Eta guli do si apai are inghap je are da ruk lok lo. Lasi la karjusi bang netum ke. Eta dan netum aphan nang respond pameme. Netum aphan mane pilo ahok alam lo hele aphak pen nang thengji pu. Te netum chibong male bang ali, chibong bang mati netum ta nopak chin masi bang. Ingsamjin masi netum bang. Pini arni ningkan ko-an dak forest office do netum pini patikdar di pinlang. Arjuno bang ko-an dak officer nangman alo. Oh. Lasi la chokche la sala somunita ala kuma bang ne hele avek bang ta nanglitum mane lapen hala bang, aphilam lo lapen hala da beat officer BO hedi. Labang, cheplang tang na ong chok. Kom se kom chibong mane bang ali mati. Na alang in officer lo, alang da in charge lo pusi alang ke o ne staff chokche detlo. Rat atum ne kumpong ne panang liya dano ne manang la puli ne yesu ne ingsam ri alam. Nong lapu kali der ke alam. Anke non abang ke chibong phil lo kalang masi. Mo nangtum ta theklong dai nangtum staff ta. Pu arlo pen nang kevar. Ajat jo lapu jo lang lang thayu. Pu. La-an jo choreng sek plin plin. La-an ni pu pule chon ning angsam po. Lasi nangli bang lamchak nangsi pikang nangpo ja alangliphan nangli dak pen ama suspend vekpo. Laso alam nangli bang lamchak nangsi pikang. Nelitum ke chinine sir, ladak lason ke. Chinine, lapu lason pinso atum si vanglo inut banghini. Anke lason lason ekdom puman lo. Pulo nelitum ta vang nangkoklo. Arloso atum ta banda dak ke arloso atum si. Kedo apotsi. Lasi pinso atum aphan ta langrem, la mane langplot apotsi. Arloso atum ta nangbar nangkoklo. Arloso pu chipu set le pinso atum aphan langplot ke lake chokche mati. Lasi, netum arloso atum ta nangbar nangkoklo athe ke lahenlo. Lasi nang had assaulted somebody physically. Yes, yes. See, let us, yes, we'll give this thing some procedure, you know, we'll follow some procedure, no? She needs to be, you know, medically cared, okay, cared of. She wants, she needs some medical attention. We'll do for that. ইমানটো নহ'ব ছাৰ, ইমানটো নহ'ব। তাই ইমান যে কথা বনাব পাৰে। গাঁৱৰ মেকিং কৰি কিনে ফায়াৰিং কৰিবলৈ নাই, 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 নাই। মদ খাই পেলাই, খাই পেলাই এনেকা We are peace loving people. We never create any violence here since very long time. কিবা প্ৰব্লেম আছে, you can ask the forest staff. We never do any wrongful activities here. We just came to know why they fire in our village. Since this is the time for the people to go around house to house. It is just 7:30 or 8 around like that. And we just came to know why you are doing this. So if they respond to us in a proper way that, okay, this and this thing happened, that's why we are compelled to fire. If they tell us, things should be calm down. But instead of doing this, they are trying to attack us. They didn't tell anything. No, no, sir. Yes. এইটোতো ভুল, ভুল হৈ গ'ল। Nangli sir, nangli hala. Suspend alam abang nangli klem bon nelitum ta lo nangpipo. Lapen prapjin pen hedi. Lapen terek reng nangpo, bak suspend reng nangpo, la thamang ke. Lapen nelitum ke kethek mane abang kali. Tono kalang si. Nang jat nang se longlo, ame kase lo yo. Join nang se laplo, lason longle pusi. Nang action nang nangpo lake. Nangliphan medical kuri nang. Public complaint ase. Oh, ante la medical lo anda, iphan iphan lo, ante pusa pachoi lo. Alang plot si, alang lason kam keklem apotsi nelitum arloso atum ta nangbar nangkok. Langtha, langtha, kipu, langtha, achi thom buk langtha jo. Alang lason chiplang play ason te nelitum nangbar be ke. Jo, jo, langtha jo, kipu. Langtha. Nangbar, nangbar nangpo, nang. Are ke paso right komatlo kepi ke. Nelitum ke ingsamri hem tu klip lo. Hele jai thom jai phli rong, tovar lo hele impop der der lo nelitum kaphere lo. Chonghong lo pulo aphi nangchonlo, lason lason pulo nelitum ke chibhong mane bang kali. Chibhong mane lupak ya bisi bang kali tu bang thom bang phli bang si. Chonghong lo kali lason klem. Kom se kom bidi pasar bang pura. Je nelitum staff chokche detlo, nang dia dan ingsamri ji. Kalang. Ako kachonghu kin dia pute rong aphan nangthanlo, VDP do, SDP do, nelitum narapdunji ke. Kalang lo. Yes, right lo, right. Oh, alangtum si nonke kachonghu kam ta keklem. Lang namu da, arnivang, arnivang da, gari arnivang sangti, sangti along poisa ke-en, kidun dun ke lake. Bahar nelitum paklang lapu nonke. Lasi nelitum ke, sangti along da de ke. Beat officer bang nangchon nangpo, diya nangchohang nangpo, beat officer bang diya nangchohang nangpo, rat aphan diya chohang nangpo, lapen beat officer bang ke dak pen ke plungvek nangpo. Kotha to eneka hol. De, lapu nathu firing kurilo. Firing vanglo. Anke hala inut amonit aphan ke achas na velo nangki. Rong aso pe ke mati rong aso. কথাটো তেনেকুৱা, আমি একো নাজানে দেই। আমি ঘৰত এনে ঠাণ্ডা বহি আছে বাহিৰত, তেনেকা সময়তে আমি তিনিবাৰ ফায়াৰিং শুনিলে। পুৰা আমাৰ গাঁৱৰ ৰাস্তাতে দেই। তাৰপিছত আমি ওলালে, ওলাই আমি দেখিলে ফৰেষ্ট ষ্টাফ এটা আছে। আমি ক'লে, "কেলে আপোনালোকে ইয়াত ফায়াৰিং কৰিলে?" আমাক একো নক'লে, সিহঁতি গুচি আহিলে ইয়াত। লগে লগে আমি কথা জানিবৰ কাৰণে আমি চাৰি পাঁচজন গোট খাই আমি ইয়াত আহিলোঁ। ইয়াত অহাৰ লগে লগে আমাক আমি উত্তৰ দিবলৈ নহয়, আমাক উল্টা মানে মাৰিবলৈ, এটেক কৰিবলৈ আহিছে সিহঁতি। ন, ঘটনাটো কি হৈছিলে? ঘটনা এইটো ফায়াৰিং কৰাৰ কাৰণে আমি কেলে গাঁৱত ফায়াৰিং কৰিছে? আপোনালোকৰ গাঁওখনৰ নামটো কি? চাফাপানী। চাফাপানী। অ। চাফাপানী গাঁৱত গৈ ফৰেষ্টাৰ ফায়াৰিং কৰিছিলে? হয়। কেইজন আছিলে ফৰেষ্টাৰ? ফৰেষ্ট চাৰি পাঁচজনমান আছে। কিহৰ বাবদ আমি নাম কৰিছিলে? নাজানে। কিহৰ কাৰণে ফায়াৰিং কৰিছিলে? নাজানে কিহৰ কাৰণে, আমি নিজৰ নিজৰ ঘৰত আছে, আমি নাজানে কিহৰ কাৰণে ফায়াৰিং কৰিছে। কিহৰ কাৰণে ফায়াৰিং কৰিছে? অ। আপোনালোকে গম নাপায়? গম নাপায়। এই কথাটো সুধিবলৈ আহিছে আমি দেই। এই কথাটো সুধিবলৈ আহিছে কিহৰ কাৰণে ফায়াৰিং কৰিছে বা কিহৰ কাৰণে কিবা হ'ল সুধিবলৈ জানিবলৈ আমি আহিছে। কিন্তু এই কথা নকয়, আমাক মানে উল্টা আমাক দম দিছে। অ, তাৰপিছত বন্দুক লৈ আমাক এই বন্দুক কি ক'ব এইটো, আমাক মাৰিবলৈ বিচাৰিছে। অ। কোনে মাৰিব বিচাৰিছে আপোনালোকক? যোনে ফায়াৰিং কৰিছে সেইজন। চাফাপানী গাঁৱত এনেকুৱা ফৰেষ্টে আটক কৰা ঘটনা সঘনাই সংঘটিত হয় নেকি? নাই হোৱা। নাই, নাই, নাই। নাই হোৱা। আগতে হৈছে নেকি? নাই, নাই। আজিলৈকে নাই হোৱা। আমি এইটো বিচাৰিছে কি কাৰণে ফায়াৰিং কৰিছে, এইটো জানিবলৈ আমি আহিছে দেই। তাৰপিছত আমাক যদি সিহঁতি ডাইৰেক্ট কৰি যে তেনেকুৱা তেনেকুৱা কেছ হৈ গ'ল, আমি ইমাৰ্জেঞ্চিৰ কাৰণে তেনেকুৱা ফায়াৰিং কৰা হৈ গ'ল, আমাক মানে আমি ভুল হৈ গ'ল, আমাক মাফ কৰি দিবি ক'লে আমি কথাটো ইয়াত শেষ হ'লে হয়। কিন্তু উল্টা আমাক এই দম দি আছে। অ। আপোনালোকৰ চাফা পানীত যোনটো গাঁৱৰ ৰাস্তাত ফায়াৰিং হৈছে বুলি কৈছে, অ। সেই ৰাস্তাটোত কিবা ধৰণৰ অনৈতিক কাৰ্যকলাপ কিবা সংঘটিত হোৱাৰ আপোনালোকে সন্দেহ নাই, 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 নাই। তেনেকুৱা নাই, একো নাই। ঠাণ্ডা। আজিলৈকে আপোনালোকে যদি বিশ্বাস নকৰে, আপোনালোকে আমাৰ পুলিচ ষ্টেচন হ'ল বৰপথাৰ, আপোনালোকে ৰেকৰ্ড চাব, চাফা পানী তেনেকুৱা ৰেকৰ্ড একো নাই। কোনো ধৰণৰ ইলিগেল কোনো নাই, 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 নাই। সংঘটিত নহয়? নহয়। তাৰপিছত ইয়াত, কি ক'ব বিডিঅ' অফিচাৰজনে দেই, এইটো বহুত মানে কথাটো মানে আমাক তেওঁ বুজাব লাগে, কথা ক'ব লাগে, কিন্তু ইয়াত নিজেই আপোনালোকে ইয়াত কিছুমানে, বহুত মানুহ দেখিছে। কাজিয়া কৰিবলৈ ওলাই আহিছে। এইফালে চাওক, এইটো। এটেক কৰিছে। এইটো attempt to murder বুলি ক'ব আমি। এইটো এটেক কোনে কৰিছে? আমি এইটো বিট অফিচাৰ। আমি বিট অফিচাৰ নাম ক'বনে? তাই ভালকে থাকিলে, ভালকে কথা ক'লে আমি তো ভাৰত নহলাইতো। আমি ঘৰতে থাকিম। আমি কাম নাই, আমি ইয়াত আহি পেলাই। আপোনাক কোনে এটেক কৰিছে? এই বাইদেউজনী। বাইদেউগৰাকীৰ নামটো কি? আমিতো, আমি ইয়াত লৈকেতো কেতিয়াও অহা নাই। নামো নাজানে। নামো নাজানে। হ'লেও আজি এনেকা ঘটনা হৈ গ'ল, সেইকাৰণে আগতো আমি চব মাইকী মানুহকেইটাতো ঘৰতে আছিলো, কিন্তু সি বেছি দেখাই পেলাই আমি মানে ওলাব লাগিছে। চোলাও চব এনেকা। ফাটি গৈছে, চোলা চব ফালি দিছে। কোনে ফালিছে? এই মাইকীজনী। আমি ওচৰত গৈছিলো, তেন্তে সি ইমান দম দেখাইছে। তাই ছোৱালী হৈ পেলাই, মাইকী হৈ পেলাই এনেকা ইমান দম হ'ব নালাগে। ভালকে কথা পাতক ন, ভালকে কথা পাতিলে আমি এনেকা হুলস্থুল নকৰে। এইটোৱে। Compromise na nang ulai no. Ingsamjin pen le klem na. Ingsamjin beke. Dak dia nangpachohang ante, dak netum dam ya. Public aphan dia nangpachohang. Itu bong, itu kali mati. বোলে আহিছে, কিহৰ কাৰণে ফায়াৰিং কৰিছে বা কিহৰ কাৰণে কিবা হ'ল নেকি সুধিবলৈ জানিবলৈ আমি আহিছে, কিন্তু এই কথা নকয়, আমাক মানে উল্টা দম দিছে। তাৰপিছত বন্দুক লৈ আমাক, এই বন্দুক কি ক'ব এইটো, আমাক মাৰিবলৈ বিচাৰিছে। কোনে মাৰিব বিচাৰিছে আপোনাক? যোনে ফায়াৰিং কৰিছে, সেইজন। চাফাপানী গাঁৱত এনেকুৱা ফৰেষ্টে আটক কৰা ঘটনা সঘনাই সংঘটিত হয় নেকি? নাই হোৱা। নাই, নাই, নাই। নাই হোৱা। নাই, নাই। আজিলৈকে নাই হোৱা। আমি এইটো বিচাৰিছে কি কাৰণে ফায়াৰিং কৰিছে, এইটো জানিবলৈ আমি আহিছে দেই। তাৰপিছত আমাক যদি এনে ডাইৰেক্ট কৈ দিয়ে যে তেনেকুৱা তেনেকুৱা কেছ হৈ গ'ল, আমি ইমাৰ্জেঞ্চিৰ কাৰণে তেনেকুৱা ফায়াৰিং কৰা হৈ গ'ল, আমাক মানে আমি ভুল হৈ গ'ল, আমাক মাফ কৰি দিবি ক'লে আমি কথাটো ইয়াত শেষ হ'লে হয়। কিন্তু উল্টা আমাক এই দম দি আছে। আপোনালোকৰ চাফাপানীত যোনটো গাঁৱৰ ৰাস্তাত ফায়াৰিং হৈছে বুলি কৈছে, সেই ৰাস্তাটোত কিবা ধৰণৰ অনৈতিক কাৰ্যকলাপ কিবা সংঘটিত হোৱাৰ আপোনালোকে সন্দেহ নাই, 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 নাই। তেনেকুৱা নাই, একো নাই। ঠাণ্ডা। আজিলৈকে আপোনালোকে যদি বিশ্বাস নকৰে, আপোনালোকে আমাৰ পুলিচ ষ্টেচন হ'ল বৰপথাৰ, আপোনালোকে ৰেকৰ্ড চাব, চাফাপানী তেনেকুৱা ৰেকৰ্ড একো নাই। কোনো ধৰণৰ ইলিগেল কোনো নাই, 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 নাই। সংঘটিত নহয়? নহয়। তাৰপিছত ইয়াত, কি ক'ব বিট অফিচাৰজনে দেই, এইটো বহুত মানে কথাটো মানে আমাক বুজাব লাগে, কথা ক'ব লাগে, কিন্তু ইয়াত নিজে আপোনালোকে ইয়াত কিছুমানে, বহুত মানুহ দেখিছে। কাজিয়া কৰিবলৈ ওলাই আহিছে। এইফালে চাওক, এইটো। এটেক কৰিছে। এইটো attempt to murder বুলি ক'ব আমি। এইটো এটেক কোনে কৰিছে? আমি এইটো বিট অফিচাৰ। আমি বিট অফিচাৰ নাম ক'বনে? তাই ভালকে থাকিলে, ভালকে কথা ক'লে আমি তো ভাৰত নহলাইতো। আমি ঘৰতে থাকিম। আমি কাম নাই, আমি ইয়াত আহি পেলাই। আপোনাক কোনে এটেক কৰিছে? এই বাইদেউজনী। বাইদেউগৰাকীৰ নামটো কি? আমিতো, আমি ইয়াত লৈকেতো কেতিয়াও অহা নাই। নামো নাজানে। হ'লেও আজি এনেকা ঘটনা হৈ গ'ল, সেইকাৰণে আগতো আমি চব মাইকী মানুহকেইটাতো ঘৰতে আছিলো, কিন্তু সি বেছি দেখাই পেলাই আমি মানে ওলাব লাগিছে। চোলাও চব এনেকা। ফাটি গৈছে, চোলা চব ফালি দিছে। কোনে ফালিছে? এই মাইকীজনী। আমি ওচৰত গৈছিলো, তেন্তে সি ইমান দম দেখাইছে। তাই ছোৱালী হৈ পেলাই, মাইকী হৈ পেলাই এনেকা ইমান দম হ'ব নালাগে। ভালকে কথা পাতক ন, ভালকে কথা পাতিলে আমি এনেকা হুলস্থুল নকৰে। এইটোৱে। ঠিক আছে, ঠিক আছে। আপোনাৰ এটা ভিজুৱেল ল'ম দেই, বেয়া নাপাব, হে? Netum dampo, netum on lo KSA aphan atong sorkar ke lo cholo. Cholo, netum, netum. Cholo, netum. इधर आओ, आप इधर आओ। Cholo, cholo, itum atima me, lamu, la ningje lo ke. Laso ateng le itum kam klem nangchoklo. Cholo, cholo, dikole la tu. For the first time, they are coming out of the house. Yes. আমি কেতিয়াও ৰাতি বাহিৰ নোলায় আমি খান্তো। আৰু ইয়াত তেনেকুৱা অফিচাৰ আছে বুলি সিহঁতি গম নাপায়, নাজানে। বাকী অফিচাৰ আছে বুলি গম নাপায়। নাজানে মানে। আমি চাফা পানী, মাইকীবিলাক ৰাতি বাহিৰতে নোলায়তো। Mati. Ai, nangli bang le, nang lamchak si bila suspend po, ba action si enpo pada lam. কিবা ট্ৰাক গাড়ী ওলাইছিলে বুলি খবৰ পাইছোঁ, চাফা পানী দিয়া। সেইটো কাৰণে মই ষ্টাফক পঠাইছিলোঁ। তাৰপিছত ইয়াতে আকৌ অলপ কিবা হ'ল বুলি মিছফায়াৰিং হয়, ব্লেংক ফায়াৰটো মাৰিবলগীয়া হ'ল। আমাৰ ষ্টাফ কাৰণে অলপ এটেক কৰিছে বুলি শুনি পাইছোঁ। ইয়াতে আহিছে। সেইটো কাৰণে আমি এইটো কিবা ইনকুৱাৰীটো কৰিম কালিলৈ। আৰু ওপৰত জনাই দিম। কাঠৰ গাড়ী ক'ত ওলাইছে বুলি কৈছে? কাঠৰ গাড়ী চাফা পানী এৰিয়া। চাফা পানী এৰিয়া। আঠটামান আমি পাইছিলে। আঠটামান পাইছে। হ'লেও সিহঁতে অলপ কিবা কৰি কিনে সিহঁতে পলাই গ'ল। পলাই যাবলৈ তেওঁলোক সক্ষম হৈছে। হয়, হয়। তে কিমান দিনৰ পৰা এই কাঠৰ সৰবৰাহ চলি আছে? চলিতো আছে, সেইটো কাৰণে আমিতো চেষ্টাটো কৰি আছে সদায়, আমি পেট্ৰলিং আহে। সেইটো কাৰণে আজিওতো পাইছোঁ, হ'লেও ছাকচেছ হোৱা নাই বুলিহে মানে ঘটনাটো হৈ গ'ল, নহ'লেতো আমি ধৰিতো লৈ যাওঁ। এতিয়া, চাফাপানী গাঁৱৰ ৰাইজে ইয়াত গুলীয়াগুলিৰ কিবা ঘটনা সংঘটিত হৈছে বুলি কৈছে, কি ক'ব? হয়, এইটো কথাই মই এইটো ওপৰত জনাম কালি, কি কাৰণে হৈছে। গুলীয়াগুলি হোৱাটো হয় নে নহয়? এইটোতো হৈছে, আমি ব্লেংক ফায়াৰ মাৰিছোঁ। Blank fire. কেই ৰাউণ্ড মাৰিছে, কেই ৰাউণ্ড ফায়াৰিং হৈছে, ছাৰ? মাৰাটো মোৰ জনা মতেতো দুই ৰাউণ্ড। কোনোবা আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছে নেকি? নাই, নাই, আমি ওপৰে মাৰিছোঁ। আপোনালোকে কাঠৰ গাড়ী ধৰিবলৈ সক্ষম হ'লনে? নাই, নাই, আজিতো পোৱা নাই। তাৰপিছত আপোনালোকৰ অফিচত কিবা এটা ঘটনা সংঘটিত হৈছে নেকি? অফিচৰ, কিবা গোটেই গাঁৱৰ ৰাইজে আহিছে। এগৰাকী অভিযুক্ত আছে, তেখেতৰ ডিঙিত এটা আঁচোৰৰ চিন আছে, এইটো কেনেকুৱা ধৰণৰ কথা? সেইটো আমি কিবা মেডিকেলে কিবা পঠাম আজি। Pini The Leading Site News pen kepaklang pon abirta lapu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.